Tumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagkayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapoy ti pagkayam nga intay ilingad, iti nagan a Kris, iti pagilian a France. Ngam sakbay nga intay basaan ti surat ni Kris. Shout out man pay kadagiti papagayam tayo, anaaya tamang tartarabay kadagiti programa tayo, akas kada Brenda Sobrena, ijay Kuwait. Maikatibang panog amakangag iti drama yo, Lady Elle. Kurana ditoy. Kastamot na shout out kini Ina Valdez. Ni Elsrael Bakidan iti Give a Time Israel. Kumusta kayo dita Give a Time? Kastamutan dagiti agdengdengag ijay Netanya, Tel Aviv, Ramat Gan, kan Jerusalem. Shout out pay kini Junilyn Garcia, ijay Egypt. Kan shout out dita Solano, Nueva Vizcaya, Tinavaro family, Gondran family, Taberna family, Saex family, Medina family, kan Lalangan family, Kablaaw manipod kini Rosemary Navarro. Kastamot na shout out kini Geraldine Larocco, ijay Singapore, akanayon nga agdengdengag iti amin na programa tayo. Ni Lovie Velasco, ijay Hong Kong, ni Margie Andrada, ni Lina Acob, iti Gataran, ni Mary Jane Pighaw, ijay Lebanon, kastamatan kada Jasmine Rivera, kani Aloha Joyce Kaliva, ijay Hong Kong. Bueno, papagayam, kastoy man ti surat ni Kris. Dear Lady Elle, naimbag nga oras yu amin namang bukbukal iti Lady Elle Productions.
Maragsakan ak unay taadda dagiti programa yu amang mga ganmi, iti sa dinuman nga ayan mi. Tapanagrik nami nga OFW, kat adda kami lang iti lugar mi dita Pilipinas, adumdum kadagiti drama yu. Nang runa, numangeg min dagiti timek yu. Kastameten dagiti musika, dagiti drama a makapasalibukag itirik na. Pagyamanan mi unay ti kaaddayo amang linglingay kada kani, bayat ti kaaddami dito'y balasiw tao. Kris, pagayam ko, napalalo mataragsak mi taadda kayo akanayo namang sopsuporta, kadagiti drama nga intay parpartuatan dito'y Lady Elle Productions, tapara kada kayo amin dagitoy, papagayam mida. Lady Elle, siyak ti borida kada kami nga kakapsat. Talo kami ang babae, kat may sa ti lalaki. Rugyak man dag salaysay, idi agtawanak pailaang, iti 16. Apay anarabyan ka nagawid? Kuha ngamin, mamang. Ada project ngayon lepas may iti balay ti may sa akaklase. Ulbod! Ti ko namkit di, napan ka nakidate. Lalaki ti kinakuyog mo. Apay, aggatel kamutan, Kayat mo ti makiasawa? Saan mata, mamang? Apay ngamin nga asawa, dagos ti bagayo. Anya ti amok? Ang mga nukayat mo asuruton ti tugot dagiti kakabsat mo anasapa na kiasawa. Agpapada kayo lang nga kakabsat. Bagiyo lang ti amuyo a panunutan. Diyo pa'y amu a panunutan ti rigrigat mi amang papaadal kada kayo. Mamang! Oh, anyat sangitang ngay. Pudno mo timbagak Awan asiyo kada kami adadakelyo. Tabagiyo lang ti amuyo a panunutan. Bukod yu lang a pagragsakan ti amuyo a panunutan. Isungay pagamlaan. No kayat mo ti makiasawa. Tapno saan ang masayang ti kwarta, kas kada panawin mi amang papaadal kan ka. Nangag ko ti pan nakisasaom ka ni Kris. Saan kumakas di ti pan nagsasaom kan kwa na Kaslaawan matan ti panunot na ti pan nagsasaom kan kwa na. Di nakman isuro Arturo. Amok tar aramidag. Isursurok laang ni Kris. Nasaysayat mo't laang ti diret sa asaritaan. Diyak kayat aluklukun na ta. Diyak kayat akong disarag iti pagadalan. Idinto ta saan namot gayam ayul ulo ti panagadal na. Saan mo kumamot nga ingatan di buridag ta Ang mga no agrebelde day jay. Padasin na ti agrebelde. Kita aglaang no asino ti maabakan. Lilia. Oh, saan kit din? Sana siyak ti butbut nga na agrebelde. Taiti kanito nga agbidot. Iso ti apektado saan kat asyak. No saan kumaanapukulan ti may sa asakak gapu iti pan naka-aksidente. Nalabit asaan kumakanayon ang napudot ti ulong. Nang runay ti buridak ta. Ay, Arturo, saan aday ta ti isyo? Tanagagat kamat. Nga oray kasta ti kasasaad mo. Konsumisyon laang dagiti anak mo. Nang runa dagiti babae. Tainun unada ti nakiasawa. Nga oray ubing dapay. Di da pinampanunot ti masakbayan da. Kita man ti biyag daitan. Nakakaasida ang makibagbag-an, tapno aglamot dalaang. Anak, amo ka na sakit tinakam mo iti inam. Sapay la kumata saan aday dati panggapwam ng agrebelde anak ko. Kaslas anak nga ipatpatag ni mamang, papang. Kanayon na napudot ti ulo na kanyak. Saan daksamot nga anak? Saan apod no day ta anak ko? Anak da ka. Kit kitam akaruprupam launay ni mamang mo.
Agpada abat si Terupayo. Ken natundiris dagiti agungyo. Apay nga ro da kasla kagurgura, nak. Anak, saan nakaakagurgura ti inam? Ipatpatag na kayo aming nagkakabsat, anak ko. Saan nyo lang amin ang maawatan ti wagas na? Papang, Kun maysa, di na kaya't ang madadaal ti masakbayam. No tumulad ka kadagiti kakabsat mo ang nagsapa anak ki asawa. kastalatan na kanayon. Apay nga nga ipadanak kadamanang dinakan manang Carla. Agduduma kami mo ta. Basta saan ko mga agsaksakit tinakam mo iti inam. Pangasim, anak ko. Panunutom laang nga na parang matlakin ka. Iso akas siya di pa nagsasauna no daduma. Saan na daduma, papang? Kanayon nakas jay ni mamang. Naimbag nga oras yu, mamang. Oh, apay nga adda ka. Kwa, mamang. Umayak ko mo bumulod iti oray sa nga salupla nga bagas yu. Ta, awan isa ang mi. Intun bigat pa'y ngamin nga agsweldo nila kay ko iti nakiubraan na. Dayta! Bumulbulod kayo lagan iti isaang nyo. Nagsayaatan ti biyag yu idi. Naitad amin ti gundaway yung agadal. Ngaman niya nga iti inararamid yo. Inunayo dayta kinagatilyo. Mamang? O anya, agsakit mo tinakam mo kanyak? Di mo maaklon timbagak? Mamang, nalpasan ti amin. Addan anak mi ti asawak. Aginggat kaano nga isidsidir yu dayta kanyak. Saan ko nga isidsidir? Ibagbagak laeng. Aglunag mo't ang nagbidutak, mamang. Iso a husto ko mamutan. Di yun ulit-ulitan nga ibagbaga dagiti bidot ko iti kalabas. No di da kay tapabuludan iti sa nga salup abagas. Inaklangan bumulod iti sa bali, mamang. Makitam, si kapay ti adaganas na ngagpasugnod. Di ka man mangibabain, Carla. Anya langan ti kunaan dagiti umutangam. Ibagada abay-bay anda ka. Mamang, Ala, ingka mangalan ijay sako aka ipakpakiskis lang itay. Saan mo natakalan? Ta saan mo nabayadan? Tapno adda ipakan mo kadagiti apukok. Mangalakan iti isaang nyo iti makalawas. Mamang, umayak man. Rumor kayo pwede tabalayaw. Apay aya, anak ko. Umasitig kayon diti ayan ko, mamang. Tadya kung dumsag diti motorsiklo. Alawanan. Anya aya ti ibagam. Indagasan kayo man iti si Danyo. Aw, ati mamang. Ay na, yawid mula ang ta si daan niyo kadagiti apukok, anak ko. Alain nyo kit din, mamang. Nagsweldo akitay. Iso nga inlakam kayon ngayong gatangan niti karnit baka nga ang renyaw. Nagyaman ak nga rod, anak ko. Imbag ka pa'y. Ta, saan ka apadagsen kada kami ti amayo? Inggaed mo nga min tinagadal. Iso anakalpas ka. Saan akas kadagiti kakabsat mo ababae? Inununada ti ragsakda. Iso nga ita, rigat meten ti kagubgubal da. Ni mama nga talaga. Saan na makaliplipat? Talaga mo't ngamin, sukir da. Kita man ti biyag da ita. Nakakaasidan, tagpadadamot ngamin anak ki asawa, adi pa'y nakalpas iti panagadal da. Tainun unadamot ngamin ti jaske nga ayat-ayat dita. Anyang ay, mapalamot nga ruday ta nga ayat-ayat tingiwat da. Saan nga min aday ti laglagi penyo, mamang? Tapno saan ang umato ti presyon nyo?
Ang rin nyo kit din dayta, tapno may kamakam asidayan nyo inton malam, mamang. Kayat ni mamang ni Manong Ronnie, Lady Elle. Gaputa nakalpas dayto iti panagkadal na. Idinto ta nagpatinggalang iti high school dagiti dua a babae a kakabsat ko. Tanaki asawa ta adagos. Iti may sangal tao, ket. Si ka talaga, Lando. Nagado ti ammom. Joker ka talaga. Nasayat mo't tanang pakatawa ka. Kanain ka namin na nakamirduot. Kristina! Ha? Mamang? Naimbag nga oras yun, Nana. Aniya ko mati na imbag nga oras iti kasta a dyaryo diti waiting shed. Nana? Mamang, agsarsarita kami laang matkan ni Lando. Urayon mi nga minti may sa kaadalan mi. Agrason ka pa'y laang. High school ka pa'y laang ngam sumayot kan. Anay ko, mamang. Didak buyudan na kasta. Nana, di ko mapasakitan ni Kris. Di ka makibiyang ito'y. Pumanaw kan, kat di mo as-asit gan ti anak ko. Awan mati madingar aramidan mi kan ni Lando, mamang. Agsarsarita kami laang mati di nakita na kami. Di mo yalis ti alipuspus ko, Kristina. Mamang. Sanak akayanak idikalman. Tapno jak amo ti kayat asawan dagiti makit-kita. Noan man ti pampanunutin nyo. Bidot dayta, mamang. Sumardeng kan. Ibagam lang no di mon kayat yagagal. Taora mismo, agsardeng kan. Anya? Kaya't mo ti tumulad ka dagiti kakabsat mo? Sige, mapan kay ti ayanda. Aglulubon kayo. Ngam di kay umas asidag kanya. No adda masapilyo. Total, agpapada kayo matanatang kan ti ulo yo. Naimbag nga oras yun, Nana. Nagpuskol mo ti rupam nga imay dito'y balay. Adala ko mati ibaga kini Kris, Nana. No anya man ti ibagam kan kuana, ibagamon kanyak. Siyak ti makaam mo amang idanon kan kuana. Ha? Oh, anya pailat kukuam. Ibagamon, no anya ti masapul mo iti anak ko. Ko ang amin, Nana. Diyak kaya ti pasikot-sikot akasasao. Iso ano awan mo't gayam tinapatag nga ibagam iti anak ko. Saan ka nga umay dito'y balay? Kan saan mo nga as-asit gan ti anak ko? Nana? Nalawag mo siguro ti imbagakan ka. Aday wam ti anak ko. Ta saan kayo ang makatulong kan kuana no ison ti agrigat no bilang tamadadaal ti masakbayan na gapo iti panangisung sungsong yu kan kuana. Saan mi mat nga isong sungsong, Nana? Kan may isa? Diyak ka sa pulan tirason mo! Pumanaw ka! Papang, naaprobaranan ti papeles ko amapan ijay France. Kasta ya anak ko. Kunak numabayag pa sa kan tumakapan. Ngam asidagmat gaya man nga umadayo ka, anak ko.
Saan abale, papang? Takanayon kayon to nga awagan. Agyaman akno kasta anak ko. Maikawa kaming tulakid di kan ni mamang mo, no umadayukan. Pasiksika lang tinabati iti sidong me. Papang, Amok nga agsaksakit tinakam mo iti inam, anak ko. Ngampang nga asim, tapunasa muntaan niya manasakit tinakam mo kan kuana, ha? aklo nagpapang. Ada sakit tinakam ko kani mamang. Tainadaywandak dagiti gagayam ko gapukan ko na. Nalabos ngamin ti kina-istrikto na. Kan makapasakit ti panagsasauna. Anak, pinampanunot na lang tinapintas amasakbayam. Iso asapay ko ma, tapunasa munti sakit tinakam mo iti inam. Imadayo ti riknak itinak, gapu iti kakayakay dagiti gagayim ko, gapu matlaang kan kuana Lady Elle. Nakalpasak iti panagadal ko, kat nakadano ngarod dito'y France, adyak unay kinasasao ti inak. Tunggal umawag ak dita Pilipinas, ti amak ti awawagak, kan dagiti kakapsat ko. Takayat kumat apapasan ini ti inak. Kayat ko ngay pariknakan ko na ti sakit tinakam ko. Naglabas nga rod titawan, akaadak, dito'y Cannes, France, Lady Elle. Lakay, ni Kris ka di day ta umawawag? Uwan, bakit? Mabait lang tasong batak. Hello, anak ko. Papang, kumusta kayon? Nasaya at kami mat, anak ko. Ay namaragsakan kami unay iti inam iti yaawag mo. Papang, Ipaasak iti inam ti cellphone wan, takasaritam. Ako, papang, agdardarasak namin. Sumurag akon iti trabaho. Bye! Oh, anya ngay lakay. Kwa, agdardaras ka no. Iso adi na kan kinasarita. Kastaya. Ala, sana bali. Adapay mo ti sa bali agun dawa ay lakay. Kasaritak to ni Kris. Uminumak man pa iti gatas sakbay amaturugak. Tapno na imimas matlang ti turog ko. Sino nga tati umawawak kanya kiti kastoy nga oras ti rabii? Nimot gayam papang. Kabarbaruman nga awagan nak. Hello, papang? Kris, anak ko. Kumusta akan? Nasaya atak mo't papang. Nakaawag kayo mat? Anak ko. Papang, apa yan? Anya ka diti mapaspasamak dita? Agawit ka, anak ko. Apay akal lahat na pagawidan, dak? Anak ko. Awanan tinayo. Anya? Natakit ay bigat. Impon na ni Taylaan. Anya? Agyaman ak tasimangpat kan anak ko. Inyor uray miya talaga kan ka. Sagbaya may tabon tinayo. Papang,
Sige, anak ko. Umasidag ka. Itayan ti bangkay ti inam. Kasla, diyak kabaalan nga umasidag iti ayan na, papang. Nagdagsan ti barukong ko. Kasla diyak patyan nga awanan ni mamang. Anak ko. Mamang, awan kayo na talaga. Apay nga itatawan kayon. Kat mariknak matan ti kinapatagyo kanya. Apay nga itatawan kayon. Kat kaslasap-sapulat ti panagungungat. Kan panagis-istrikto yung kanya. Apay nga itatanakaida kayo ni tilungon nyo. Kaya't ko nga ibaga, napatag kayo kanya. Idinto ta saan nyo mata namang dagiti kaya't ko nga ibaga. Mamang, pagkawanandak, nga nagsaksakit tinakam ko kada kayo. Gapoy tinalabas sa kinaistrikto yung kanyag. Pagkawanandak, no pinapasan kayo. Kat saan kayo nga inawawagan, hindi madayuag. Nalipatag, saan tayo nga igam tibiyag tayo. Kat mabalin nga alaan ti Diyos, iti anyaman na ganito. Pagkawanandag, nagari di sakit tinakam ko kada kayo. Imbes nga inawat ko kumapasat, di pa nangipatag yung kanya. Iso nagbalin kayo nga istrikto kanya. Kat nakapasak, di pa nagadal ko. Amom ka di atong galagring ti cellphone ko. Kat excited na ka na yun ti inam, anak ko. Kaya't nakakasarita. Gam ka na yun mo't nagdardaras ka. Tunggal ibagakken ka nga ipasak ti cellphone kan kuana. Mama. Proud unay ti inamkan ka, anak ko. Kanayon asi ka ti bida, tunggal at nakasarsarita na nga mamuna. Iso amin do, ti panagkunamasan ka napatagkan ko, anak ko. Mama. Pagawanan lang ko, ma. No maisublik lang ko, ma. Pinagitigundaw akayat nakakasarita. Tapno nakasarita ka pa. Na maisublik lang ko, ma. Nagiti panawan na sinayang ko. Gapay di pa nagsaksakit tinakam ko. Kan pa nang papapasko kada kayo. Bakawanan ako, ma. Mamang ko.
Jak may lawlawag ti saam anarik na kiti pupusay ti inak Lady Elle. Tauray kasano ti panagpapawi. Saan na maisubli dagiti kuntaway asinayang ko anang papapas iti inak. Sapay kuma, tagbalin eleksyon daytoy apadas ko kadagiti padak adumdumngag asaan da nga agimulay ti sakit tinakam tanapatag di tunggal kanito ti biyag tayo. Aging galangan dito'y Lady Elle, katagyaman na kiti anos yu anang urnos, kanang idrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Kris, iti Cannes, France. Lipatan tayo ti bidtot dagiti nagbidtot kada tayo. Tauray da tayo kat agbidbidot tayo mat. Ti Diyos tupay kat perpekto ti memoryana. Ngamdinan laglagipan dagiti basbasol dagiti tattao nga agpapawi kanagsublikan kuana. Ta saan na mapukaw ti pait akupkupikupan iti kaungkan no saan nga iwaksi wenno lipatan. Tadita ti pakaaramatan ti pagsasao alipatan. Taadda dagiti banag arumbeng alaglagipan, kanadamet dagiti banag arumbeng alipatan. Lipatan tayo dagiti bidot an aramid ti pada tayo at tao. Tati Diyos, no saan na alipatan dagiti basbasol tayo? Awanan ti tao a maisalakan. Kunanay ti Biblia, dagiti Salmo, Kapitulo 19, versikulo 3. O Apo, nututupam dagiti basbasol mi, siya sino ti makalisi iti panusam. Amin na tao katagbitot, ngam ti Diyos kat pakawanan na dagiti nagbasol, nulakit ti tagpapawi kanagsublida kan kuana. Datayon tulakit din ti saan amamakawan kadagiti nagbidtot kada tayo. Matyo, Kapitulo 6, versikulo 10. No pakawanin nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanin na kay tumet ni Amayo sa dilangit. No tarigagayan tayo ti pamakawan ti Diyos kadagiti basbasol tayo, mamakawan tayo mat nga rod, akas iti panangpakawan ti Diyos, kadagiti nagpasol nga agbabawi, kanagsublikan kuana. Kris, pagayam ko, manglipat kan, taam mo ti Diyos ti adda iti kaungkam, nupay saan mo ana ibalikas, iti sangwanan ti inam, idi si bibiyakpay. Alagastan, Kris, katagyaman na kiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions kan Lady Elle Channel. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yo nga intay basa kanikan piyag dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Naimpag nga oras yu amin.